42 anyos, anak ni Mr. Anisito Rua Oligita Ambrosio, taga Progress, Siling Antiquerabol. At mga asawa ni Marcel Lubiano, 30 anyos, anak ni Mr. Marcel Lubiano, Ibili Kutuan, taga Purok 5, Tinago, Dawis, Kumon. John Camansi, 31 anyos, anak ni Mr. Edelberto Camansi, Untolola, Ibayang, Tagagikahan, Antigera. At mga asawa ni Jane Pilonggo, 29 anyos, anak ni Mario Pilonggo, Obrita Masibay, taga Magaso, Antigera, Bohol. John Paul Salobre, 27 anyos, anak ni Melchor Salobre, Obrita Salungsugan, taga Poblasyon, San Isidro, Bohol. At mga asawa ni Joyce Giliano, 30 anyos, anak ni Jennifer Barbarona o Virginia Giliano, taga Tabuan, Antigera, Bohol. Ruel Doyon, 36 anyos, anak ni Rudy Gondon Doyon o Eufemia Isquadro, taga Cebu City. At mga asawa ni Estrella Marie Lavindia, 31 anyos, anak ni Justina Ceros o Arnolfo Lavindia, taga Tagbilaran City. Idi Valeser, 27 anyos, anak ni Rafael Valeser o Odilia Panya, taga Bigahan, Antigera, Bohol. At mga asawa ni Rodimer Luquies, 25 anyos, anak ni Senfronio Luquies o Imelda Daing, taga Tinago, Dawis, Bohol. Alfredo Jr. Takan, 31 anyos, anak ni Alfredo Takan Sr. o Wilma Ilagan, taga Dampas District, Tagbilaran City. At mga asawa ni Rhea Aguilar, 27 anyos, anak ni Adilito Aguilar Sr. o Victoria Lawag, taga Danao, Antigera, Bohol. Emmanuel Umpoy, 42 anyos, anak ni Gregorio Umpoy o Portimia Samoya, taga Baunos, San Isidro, Bohol. At mga asawa ni Mary Grace Panya, 35 anyos, anak ni Alejo Panya o Kudubrida Milunggo, taga Abutay, Pantulina, Bohol. Ikatulong tawa, Ryan Robante, 24 anyos, anak ni Lamberto Robante o Susana Aleria, taga Panumay, Antigera, Bohol. At mga asawa ni Lian Camposo, 24 anyos, anak ni Calixto Camposo o Lucia Ingo, taga Villahermoso, Carmen, Bohol. Kung dunay mga kapulian, mga kabiligan ang mga kasunod, palihog lang pagkikita sa buhatang sa buhaka. Pamisa sa kalampusan sa mga mga pinilian. Pamisa usab sa kalag nila ni Kirena Lazaro Victoria.